Туннэ нокин уз экты уй клубын. Мынам Удмуртиын луоз ческыт клубника. Кылзы, экты эфирын «Вау-шоу, Вероника». Задор йӧтӥз йӧс пӧртэм. Таӵе луыны кулэ «Вау-шоу» нимо радиопрограмма. Та дыре гожтӥсько джинглъёс. Выль ӵектослэн куараез Анастасия Иванова. Егит кырӟась ачиз но дась ини эфире лыктыны. Одно вуоз. Уго ӵапак егит адӟем карымон нылъёс но пиос вераськон-пумиськонлэн валтӥсь куноосыз луозы. Меӵак эфирын тодматскем сяна, соослы быдэстыны кулэ луоз Вероника Ваулиналэсь пӧртэм куронъёссэ. Сюсьтам тыльёс. Тот-тот-тот-тот, крезьгурез. Тодыны мыдлань берыктыса дасям крезьгурез «Сюсьтам пельёс» сюжетын. Оглом куноос куинь могӟетъёс пыр ортчозы. Кыкетӥ рубрика со нимаське «Быштэм кенӟали», кытын юанъёс, валэктонъёс сётыны, мон юанъёс сёто, куно сётэ валэктонъёс. Юанъёс герӟаськемын луозы Удмурт Элькунэн, но сыӵе визьмо юанъёс сяна луозы на тунсыкоесь сыӵе, шуом, серемес юанъёс. Куинетӥ рубрика со нимаське «Ендырись куно». Кытын кунолы ми сётӥськом кыӵе ке но задание, со кулэ сое быдэстыны. Саламъёс, ӟечкыланъёс, кырӟанъёс. Кылзӥсьёслы мӧзмыны дыр чик но уз луы. Воштӥськонъёс «Огыр-бугыр» телепрограммаын но. Таяз радэ ми Вероникаен малпамы егитъёсты выйытыны чылкак мукет ӧнере, шуом, тани басьтӥськомы кыӵе ке но геройез, кудӥз кырӟа, солэсь синзэ ворсаськомы и нуиськомы кутӥсько, шуом, тани фермае скал кыскыны, яке нянь пыжыны, яке ульчае ӵужиськыны поттыны, тыршиськомы возьматыны адямиослы соослэн ужзы сяна вань на эшшо мукет ужъёс, кудъёсыз сыӵе ик тунсыко, сыӵе ик синмаськымон. «Огыр-бугыр» но «Вау-шоу» проектъёс эфире потозы ини коньывуон толэзе. Светлана Пикулева, Вероника Ваулина, Юрий Зелененький, «Мынам Удмуртие» телеканал. И чтобы мы могли использовать эти